Shalom. Horas ma dihamu saluhutna, damang dainang ha anggi pinaribot, ta paradima rohata, masuk ma hita tu parmingguatta. Huriani debata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hami saluhut parhalado, pasahaton tabe ma tusude hamu ruas ni huria. Selamat Advent ma dihita saluhutna. Selamat Advent. Patugijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Patugijang mahamu ale akka pitu nasian narobi. Asa bongot rajani hamulyaon. Ise ulaning rajani hamulyaoni. Ima Jahoba nagogo jala ulu balang. Jahoba ulu balang di hamusun. Patugijang mar tohang muna hamu ale akka harbangan. Jala patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongot rajani hamulyaoni. Ise ulaning ibana rajani hamulyaoni. Ima Jahoba Sebaot ibana do rajani hamulyaon. Di ari sadarion tamahita madok mauliate Tuhan Yesus Kristus rajani huria. Namangalehon partikian dihita ubahen boy taripar sahat tu Advent napatuluhon. Alani marhite parmingguota sadarion di jodoh hita asa mangulu so hasurahan di haroroni Tuhani. Atong marjonok mahita jala maruduk ni roha di adopan ni debata ainunga roh ibana manopot hita. Tahangoluhon ma ngolu naso hasurahan asa ias di haroroni Tuhata Yesus Kristus muse manopot hita maredde mahita. Sian buku ede nomor 510 ayat na parjolo dohot na paduahon. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Idama, hatop do auro, tiop mana dihon waing, asa unang adong nama buat tu palmi. Haleluya.
martangiang mahita. Ale amanami na di manua gijang, namadok mauliate do hami tuho, ala dipabotohon ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu sogot langit dohot tano, alai nahot do anggo hatam rodi saliling ni lelengna. Akup ni ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumani. Sai asima roham dihami, pahot marohanami marhar porseaon dihatam, marhite-hite todi parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas niroha hami paimai maon ho, jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhatta maredehita sian bukwede nomor 530 tolu ayat napar jolo. Tangihon hamuma patikni debata di minggu Advent napatuluhonon. Ima natar surat di Efesus bidu 2 ayat 10. Ai jadi-jadian nadohita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulaon nadinggan hita ai aka ido di pature debata hian asa taparangehoni. Atong rap mangidu gugu mahita tuadopani debata. Ale Tuhan debata. Sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amen. Tapuji matuhatta maredehita sian bukuede 686 ayat naparjolo dohot napaduahon.
Hiani Tuhatta, di bagasan rohana hohom, tatopoti madosata nagudangi tuadopan ni debata. Asa tama hitam majalo baga-bagana, taringot tu hasesaan ni dosata. Ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan, para si roha midahami nadangolon, narodo hami tujolom, manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahatod do hami tubu, jaladang adong hapor seon di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manibil sian akka dalanmu, macai godang do pangalau seon nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggani basamdo hot asini roham, sai unang paingot ingot akka dosani haposoon nami, dohot pangalau sion nami, sai ingot mahami hobartu asini roham, dohot denggan ni basam, alani guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong ibar ni i, ay saluhut do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa, marhite sian asi ni rohana. Hinorhoni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseon di mudarna, hasangapon ma di debata na digidjang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 30 sia ayat na parjolo. Tabegema hatani debata, turpuk ni hari Minggu Advent na patuluhonon, ima natar surat di Pesalmen bidu 120 onom, mamuka sian ayat sada, sahat tolhas tu ayat onom. Tajahama marsikat sorin, edde hananakok, dinamulak tinogihon ni Jehoba akan natarbuang sian Sion, doson halak nama mipi dohita.
Gok parekelon ma ujui pamangata, jalamar olop-olop dilata, martaringot ma ujui di tonga-tonga ni aka parbegu, godang ma nabinahen neng Jahoba tunasida. Godang ma tongon na binahe ni Jahoba tu hita, jadi marhilas ni rohama hita. Saito gihon mamulak ale Jahoba, akan natarpuang sian hami, songon aka sungai di tano tukan dang singa. Aka na marilu-ilu lao manabur, marolop-olop dosa sogot laho manggotil. Madala-dala pe ibana, huhut tangis pausung-usung, boni sisabur honoton, rodo ibana sogot marolop-olop, mangusung akati balana. Ido sahatna, martua ma akan natumangihon hatani debata, jalana pu upeopsa. Amin. Maridema hita sian buku ede nomor 510 sada, ayat napa duahon dohot napa tuluhon. Tidak kon maha porseotai, songonan hina tidak kon didongata saha porseon, disadok portibion, rapma hitamadok, au porsea di debata Jahoba, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantod di parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumau na bernit di panghuhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanotoru dung ditanum, na mulak manggulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamuni di bata Jahoba, amanai pargugu na soha tu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tutanoon, manghuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Tatangihon ma tikting di huriata. Shalom. Tapai hutihut ma titing ni huriata di bagasan Minggu Sadarion. Titing huria Minggu tanggal 10 Desember 2020. Sude parhalado HKBP Lubuk Baja, pasahaton mauliate tuhamu amanami inanami dohot haanggi pinaribot naromar Minggu di bagasan Sadarion. Lumobima tuhamu dongan saha porseaon na odope parjolo sahali romar Minggu di huriat taon. Guarne Minggu ta ima Minggu Advent na patoluhon doho topik Minggu mangolu sohasurahan di haroroni Tuhani. Na paduahon jadwal sektor tu ari Minggu naro tanggal 20 Desember 2020. Pukul pitu, Wik Baloi Center, Baloi Ditpam, Batam Center, Parserahan Muka Kuning. Pukul sia, Wik Tiban, Baloi Kolam Sektor Tolu, Bengkong Indah, Bengkong sekitarnya. Pukul 10 sada, Wik Sepanas, Baloi Kolam Sektor 2, Kampung Nanas, Muara Takus. Pukul 10.05, Wik Batam Kota, Blok Onom, Nagoya, Kapling Taman Baloi, Baloi Kolam Sektor Sada. Pukul 10 walu, ibadah kontemporer. Napatoluhon, Padidion Nabadia. Di tanggal 26 Desember 2020, Ima Natal Napaduahon, Patupaon ni huriatado Padidion Nabadia. Akan natoras nanaing maboan dakdanak tu Padidioni, asa mendaftar ma tu kantor gereja, maboan surat pengantar sian sintuawik, dohot fotokopi surat akte kelahiran di Aka Naungadong. Napaopaton, pelean bulanan. Khobar tu haputusan rapot huria, naung manggati pelean tahun gabe pelean bulanan, natapasahat ganuk bulan. Akan naung pasahaton pelean bulanana di tahun 2020-on, saya di pasu-pasu tuhatta mai, sikat ni dihita, jala di pasu-pasu tuhatta, pargunahonon ni huriata. Akan naso pasahaton dope, asata pasahat mai, adorang sosalpu tahun 2020-on. Napalimahon, Yayasan Valentin HKBP Lubuk Baja. Sehubungan dengan surat dari Yayasan Valentin HKBP Lubuk Baja, telah dibuka pendaftaran peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 di Sekolah Valentin, dan adanya diskon khusus Natal bagi Bapak Ibu orang tua yang mendaftarkan anaknya sampai dengan bulan Desember 2020, serta penerimaan guru baru dengan syarat sebagai berikut. Yang pertama, S1 Pendidikan Sekolah Dasar, IPS atau Penjas. Yang kedua, laki-laki dengan usia maksimal 40 tahun. Yang ketiga, mampu bekerja sama dengan tim. Lamaran diantar langsung ke kantor Sekolah Dasar Valentin setiap hari Senin sampai dengan Jumat pukul 8 sampai dengan 12 WIB. Kontak person Ibu Hasiana. Napa onopon Natal Sekolah Minggu. Hari Sabtu tanggal 19 Desember 2020 pukul 15 WIB akan diadakan Natal Sekolah Minggu gereja kita ini yang diikuti anak sekolah minggu hanya 50 orang yang sudah dipilih oleh guru sekolah minggu dari setiap pos selain pos punggur. Diharapkan semua memakai masker. Kami berharap semua anak sekolah minggu akan mengikuti live streaming dari rumah. Pada hari itu, kita akan mengumpulkan persembahan 2 kali. 1 untuk gereja
dan 1 untuk bakti Natal kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudari jemaat gereja kita yang sakit menahun dan sakit bawaan yang akan diserahkan pada perayaan Natal bersama tanggal 26 Desember 2020. Tentang bingkisan Natal untuk anak sekolah minggu akan diantar dan dibagikan ke pos sekolah minggu masing-masing. Khusus sekolah minggu pos Lubuk Baja akan dibagikan pada hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 9 sampai dengan 13 WIB di Gedung Serbaguna lantai 1. Napa pituhon ruas namoding na di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 nung ngajumolo marujungolu sahalak ina Flora boru nababan opung boy boru tutup umur 74 tahun Sianwik Bengkong Indah tatangiakon ma asa tumibu tarapul rohana sida sekeluarga. Napawaluhon mangapuli hari Senin tanggal 14 Desember 2020 di Patu Pahuriat Tado pangapulion tu keluarga opung boy boru nababan pukul 10 pitu wib. Ria Mahita Parhalado dohot ruas nadiwik Bengkong Indah maddohoti acara pangapulioni. Napasiahon sumbangan napasahaton bunga altar di Minggu Sadarion imasian keluarga amang situa HS Panggabean Inang Boru Lumban Tobing Batam Center. Napasapuluhon mohon doa kesembuhan asa totong mataboan di Bagasan Tangiang Ta Amanginang Ima Alfredo Stepanus Panjaitan Inang Nyonya Sirait Boru Napitupulu Inang Nyonya Situa Ade Lubis Boru Siagian Amang M Toga Torop dohot Inang S Napitupulu Boru Simanjutak Opung Bastian anggiat di Parguguetu Hatta Manasida Jala di Lehon Hama Malum. Napasapulu sadahon selamat ulang tahun kelahiran mah dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 10 tolu 1 Desember 2020 debatama nama masu-masu hita saluhutna. Napasapulu duahon titing parhepengon saldo akhir tanggal 12 Desember 2020 godangna 820 juta 160 ribu 710 sada rupiah. Songonima titing nuhriata di Bagasan Sadarion moleate debatama nama masuhita saluhutna. Shalom. Tabujima Tuhata marhite maredehita sian bukwede nomor 580 sada ayat naparjolo dohot udutna laos tapasahatma peliatta pilihan sadaa dohot sadabe. Magani, oh,
damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita saluhutna. Mulai tema di hamuna amanami dot inanami nang sudi hita napungu di bagas joron di mingguta di Advent napatuluhon sadarion ujahahom madihita hatani tuhatta jamita sian sada Tesalonik bidu 5 memuka mesian ayat 10 Rodi ayat 24. Songonom ma didok disita payuti hukma. Toktong ma hamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok moliate mahamu siala saluhutna. Ai ido dipangido debata sian hamu. Marhite-hite Kristus Yesus. Unang ito pihamu todii. Unang learohamuna di panuri rangon. Takasihamu masaluhutna. Nading ganima tiop hamu. Pasiding hamuma nasa rumang ni naroa. Di parbadiai debata pardamai mahamu gabe sundinggan jala diramoti matod dimuna nang roha nang daging asayas sohasurahan diharoroni Tuhatta Yesus Kristus apo sadoibana nama jauhamu sai pasauton na dui Ido sahat ni turpuki Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus na berjulu toktong duhita madok mauliate tu amata debata nasai toktong mangaramoti marmudu-mudu jalan nasai toktong madongani hita dinatongon hita na menghadapi masa-masa di wabah virus COVID-19 alai tahamulate hoddo sa rudi rasa sadarion didongani do hita gudang dunang akadongata nahona alani tong mata tangyak pun nasida asa tumibu pulih jala tatangnya kunang panggom-gomita pemerintah asa adung muse akadalan nauli si bayanon nasida laho mengatasi sudi nama saon namang ihu mamuse madok moliate dunang hita huriana tutuhat tadi bata songon naung tabigi di tikting di minggu tanah salpu jala tabuan di bagasat tangyang pangodianon secara khusus ima di nama muka ari sia Desember saat rodi 10 tolu sadarion nunga tulus bedo denggan mardalan sinode gudang hakabipi dia lusi di batado tang yang tai amang do inang jala di bagasan dame nang lasni roha saluhutna nunga terpilit iduk ta iduk ni huriata sia tingkat hatopan nang rudi aka uluan di Ganup distrik alai pai maut tadope tu arinaro songotona ni sino di gudang nanaing si jahonota di tonga-tonga ni parminggonon laus tatangnya koma amang do inang asa toktong di pasu-pasu di bata
huriana nang sudi akka pimpinan naung ditodo marhiti-hiti sinudugurangi. Tuhita salu nama nami do inanami nunga sahak bita sadarion tuminggu Advent na patuluhon. Advent na marlapatan managam manang paimahon. Di bagasan sada pangatusion na paimahod dohita laho marningot ima di pesta parningotan hatutubu ni si paluay marhite-hite pesta Natal. Alani laos ihutusido ng akapangaradeyon dia ma nanayang si patu paota siya dirita siya keluarga ta dohot di akka punguan-punguan na asing pe. Alaya kamang do akay nang bisa da sisinari iya Advenon laos paingotok kita doon ima na managam manang ima na paimahon di haroro ni Kristus na padua halihoni songon akanaong tabigi di piga-piga minggu na salpu ima didok dia akan datang sebagai hakim agung. Odo na rumikot ala memang didok nengro nama ala ni suku-sukun harus si parariot tadi si ala memang molo di ngulu ni halak nasai toktong di bagason parnguluon na digohi hadusaon na sumuba rohana ng pangalahona iya haroro ni Kristus na paduhaluni gabisada hal na matsay dihabiari doi alai diganup halak na toktong mangulu di bagasan hasitongan di hatani di bata di bagasan parngulun na tama diadupan ni di bata totu dang dihabiari taringo tu haroronay taringo tu tikinay alanyaha alani parngulun na natama na badia diadupan ni di bata atong ahadu si paradeota kamang do akay nang managam haroro ni Kristus na paduhaluni totudang persoalan ruhu-ruhu parduru bedisi dang persoalan akka pahean-pahean bedisi manang rumang niya kasi pangano bedisi dang alay ngulut taydo songon na niigil marhite-hite topi ni minggut ta sadarion mangulu so hasurahan di haroro ni Tuhani so hasurahan atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan hidup tak bercacat pada kedatangan Tuhan. Alani molo didok hidup tak bercacat adong do nama saya tekas bahkan naik terus tapai baru di bagasan ulut tahun asa boha asa uli jala asa boha ho Bartolomone rohani Tuhani ido amang do akainang dihita na pungudison asa unang madabu tungolu na di bagasan hasurahani ido na mangodjar rohani Apostel Paulus di nama nongo surat naon ima tuhurian adong di Tesalonik ala masa do adong akapar husoran di ganup halak nang madok porsea na sida tutuhat ta Jesus ada suatu perdebatan yang terjadi
di tengah-tengah, di dalam jemaat yang ada di Tesalonik itu. Apa perdebatan itu? Ima taringot tu haroroni Kristus na padua haliuni, atau kedatangan Yesus yang kedua kali. Mereka mencoba untuk melihat, mengetahui kapan peristiwa itu terjadi. Karena apa? Karena mereka sudah lama mendengarkan berita itu, tetapi tidak kunjung datang juga. Akibatnya ada pergeseran atau ada dampak kehidupan spiritualitas bagi jemaat tersebut yang membuat mereka ragu akan nubuat-nubuat itu, yang membuat mereka ragu akan kabar baik yang telah disampaikan itu. Para penatua, para penginjil juga tidak diyakini lagi di tengah-tengah persekutuan umat ketika itu. Diusir. Haduna masa musya kamang doa kainang. Adong make merosotan di pernoluan. Adong mahalak nagabe soolo mulaulaun. Mereka menjadi malas, yang mengatakan bahwa semuanya akan terjadi. Mereka hanya menunggu-nunggu waktu itu. Dan ternyata bukan hanya saat itu, sampai saat ini juga selalu ada yang mencoba untuk menghitung-hitung, memprediksi kapan itu terjadi. Dan itu sudah kita dengarkan melalui beberapa berita-berita di beberapa tahun yang silam. Ada pula mereka yang menjadi hidup bebas, yang mengatakan bahwa bila harinya telah tiba, akhir zaman itu datang, maka semuanya akan berakhir. Oleh karena itu nikmatilah kehidupan. Apa yang belum pernah saudara nikmati, maka nikmatilah. Ajaran-ajaran yang membuat suatu kekeliruan, bahkan hidup di luar daripada firman Tuhan. Dan ada pula yang mengatakan bahwa itu tidak benar. Dang dihapor sena si debe. Baka taringot tu haheheon ni Kristus, manang haheheon ni akanang jumolo borhat mana dikun nasida. Idu asa di dok ibana di ayat sada dot ayat 2 di bagasan bidon. Dang pola suratu tu hamu taringot tu tikina dohot sa di harina. Ay di boto hamu do takas songon panokubor ngedo haroroni Tuhani pasti akan datang, dan itu tiba-tiba. Alania kamang doa kainang adong do dua nai pasati bana alamat manang tujuan ni suraton na parjolo mai tuganup akan na mangulahon ulaon perbarita nauli asa unang gabelam galena sida ala di padipos do gogo tu nasida manang semangat di pasado tu nasida asa toktong paingoton nasida akan na sumaradat. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan menegur mereka yang tidak tertib. Bila ada yang tidak tertib oleh karena isu-isu, oleh karena kabar yang tidak benar itu, yang mengkelirukan itu, maka dikatakan tegurlah mereka. Itu sebab firman Tuhan juga harus menegur bagi setiap orang. Bila ada suatu perilaku kehidupan yang sudah di luar daripada apa yang sesungguhnya, maka firman itu harus menegur. Firman itu tidak hanya kita dengarkan yang enak-enaknya saja, tetapi dikatakan firman itu lebih tajam daripada pedang bermata dua yang harus menegur. Di pasah do masitu nasida asa boha asa mangapuli kasih otik roha mangaju akan nagali merlebas ni roha marupun saluhut na
Jala asa unang di baloson tumanang ise naroa balos ni naroa. Nunga tung takasya kamang doa kainang. Memang nunga dito nahon asa unang balosonon naroa abul ni naroa. Asa naing do tutu tapartahat tono nakamang doa kainang. Molodong halak. Nama bahin na kanaroa nasodenggan dang si pamasaw tu nasida songon na binahinay. Tetapi kita diajak untuk mendoakan mereka. Tetapi kita diajak untuk berbuat damai terhadap mereka. Sebab Kristus juga telah memberikan teladan yang demikian. Memang seolo dohita dicobai marhiti-hiti akka ela-ela, bahkan olo dohita gaya biasa olah-olah disalahkan, ay wasa pasobom musongoni, ay nunga di bay tuhona songonon, alay wasa dang balasonon. Olo disipata hita ngarugi hodisi didok songoni. Ay memang buido di bagasan panatapan ni jolma manang halak bahkan portibion rugi kita disi. Alay anggonom marga mangomo du hita dia dopan ni di bata. Kita beruntung karena apa? Kita mempertahankan status kita sebagai umat yang kudus, sebagai umat yang tak bercacat di hadapan Tuhan. Diberikan semangat kepada para pegabar Injil itu. Alay na padua homa musya kamang doa kainang dia mai ipasaha ma musya hatana tonana ima tuhuria nadong di Tesaloniki. Asa toktong di jamoton nasida kesehatan rohani mereka di dalam kehidupan mereka sehari-hari. Di dok maina perjolo toktong mahamu marlas ni roha. Bersuka citalah senantiasa. Apa yang dimaksud daripada firman ini? Karena semakin banyak kita mengingat-ingat kesalahan orang, maka itu semakin menghambat kita untuk bersuka cita. Benar demikian? Iya. Semakin banyak kita menghabiskan waktu, menghabiskan energi untuk mengingat-ingat orang yang berbuat tidak baik terhadap kita, itu akan semakin menghambat sukacita kita. Kalau sukacita itu sudah dihambat, tidak akan ada kegembiraan. Bapak ibu saudara-saudara, banyak orang yang berlomba-lomba untuk mencari sesuatu hal yang membuat dia gembira. Boleh-boleh saja orang mencoba menonton hal-hal yang lucu-lucu di YouTube. Dia gembira, bahagia, ya. Boleh-boleh saja orang menghibur dirinya agar bisa gembira dengan berjalan kemana-mana. Tapi karena masa pandemi ini tidak bisa lagi. Harus jaga jarak. Bisa gembira. Tetapi yang menjadi pertanyaannya, apakah itu bisa bertahan lama? Bapak ibu saudara-saudara, bila kita mencoba untuk mencari hal-hal di luar yang bisa menghibur kita, mungkin saja bisa terjadi. Tetapi bisakah itu bertahan lama? Oh, jawabannya belum tentu. Karena bagaimanapun kita akan terus-menerus kembali mengingat-ingat hal yang tidak baik itu. Maka dikatakan tadi adalah bersukacitalah senantiasa. Bahwa kehidupan ini bukan diatur oleh berbagai banyak persoalan yang kita hadapi, tetapi kehidupan ini yang bisa membuat kita bersukacita adalah ketika kita menikmati, menjalaninya, menghadapinya bersama-sama dengan Tuhan kita. Maka bila mana ada dari antara kita saat ini yang sedang bersedih, yang sedang berduka, yang sedang lemah, jangan lupa, jangan biarkan itu semuanya untuk menghalang-halang sukacita kita. Amin. Amin.
Iko bersuka cita do. Ai didok do di bagasan hatani Tuhani di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu. Dang holan marlas ni roha didok songoni sabing alai diuruti do muse di bagasan Tuhani. Karena orang yang tinggal di dalam Tuhan itulah yang dapat bersuka cita. Daud menyaksikan hal yang demikian karena baginya sukacitanya adalah bila dia masuk ke dalam bait Allah. Artinya ketika dia menghadapkan kehidupannya sekalipun ada banyak kesulitan, tetapi dia bersuka cita di sana. Bersuka cita. Itu nomor. Amang doa kenang saya mengatakan itu ibarat kita mau memasukkan benda, bola kecil dan pasir ke dalam sebuah stoples. Kalau dikatakan masukkanlah itu, maka agar semuanya itu bisa masuk tidak mungkin kita memasukkan pasir lebih dahulu baru bola. Karena kalau itu yang kita lakukan di luar tidak akan bisa muat. Tetapi kalau kita memasukkan bolanya lebih dahulu, kemudian kita memasukkan pasir, maka dia akan masuk dan muat ke dalam stoples itu. Bahkan bola yang ada di dalam stoples itu semakin diperkokoh. Apa maksud daripada semuanya itu? Ada banyak hal yang memang kita bisa masukkan, yang bisa kita hadirkan di dalam diri kita. Tetapi tidak semuanya itu mendatangkan sukacita dan kebahagiaan. Tetapi apa yang terpenting adalah ketika kita menjalani hidup ini dan mengundang, meminta agar Yesus Tuhan itu ada dan hadir di dalam kehidupan kita, maka di sanalah kita bersukacita. Bersukacita itu Bapak Ibu Saudara-saudara bukan harus ditunjukkan dengan tanda yang ketawa-ketawa, tidak. Nah, tetapi bersukacita itu adalah apa? Dia semakin diteguhkan, ditopang, dimampukan di dalam menghadapi pergumulan dan persoalan kehidupan itu. Coba kita lihat, terlalu banyak hal yang menghalang-halangi kita untuk gagal bersukacita. Saya katakan seperti yang saya ungkapkan tadi, bila mana kita lebih banyak melihat sisi gelap dalam kehidupan ini, bila mana kita lebih banyak melihat sisi apa yang tidak kita miliki dan membandingkannya kepada yang lain, maka itu bisa membuat kita tidak bersukacita. Itu yakin dan pasti. Tetapi coba lihat, coba kita bayangkan, kalau diberikan pilihan kepada kita sekarang di dalam seluruh perjalanan kehidupan ini, manakah yang lebih banyak kita peroleh? Manakah yang lebih banyak kita raih? Apakah kebaikan atau hal yang membuat kita menjadi rugi? Maka tentu kita menjawab, yang lebih banyak itu adalah kebaikan. Setiap waktu, setiap saat, yang baik itu. Ya, kita bisa sehat, kita bangun pagi hari buih kita mengulu, las nirohat taidwi. Itu adalah suatu berkat, suatu kebahagiaan yang luar biasa. Kadang memang kita hanya melihat hal yang besar-besar saja, baru kita bisa bahagia. Ikut nabelga, angko na keleng-keleng nih, atau ya masih, dang pola haru di hari koto nih, itu. Tapi ring mas sebagai contoh nah, ulu do nidok mau liate tudongan ala adung silehon-lehon na tiba. Alai mul-hulan hata di duduk semangat ya. Terjarang do mandok mulai tidak ina. Terjarang dia. Mula dong silehon-lehon na. Mula na me do olo do gabi di siani dinilai. Atau ima. Ay biasa ina. Ale mula songon hafal balga gabi pitor hatop duduk bah mulai tiba ina. Ganuk tokin salon suku kabar, ganuk tokin, asawah aswaro manete musik. Ya, jarang kita mensyukuri. Coba kita lihat diri kita,
apa yang kita nikmati, sesungguhnya tidak ada alasan bagi kita untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Kemudian dikatakan yang kedua adalah apa? Unang masadi hamu martangiang. Berdoalah. Memang ada banyak persoalan, memang ada banyak kesulitan, bahkan hambatan di dalam kehidupan ini. Tetapi percayalah bahwa di dalam doa yang kita sampaikan kepada Tuhan, maka di sana kita akan dihantarkan, maka di sana kita akan disanggupkan untuk melewati semuanya. Di dalam satu pengharapan bahwa di balik hujan ada pelangi. Di balik hujan ada pelangi. Itu yang membuat kita bisa menjaga hidup ini menjadi kudus dan baik. Dan sampai dikatakan tadi, bersyukur. Bersyukur. Sekali lagi saya katakan, jangan seperti perumpamaan tentang 10 orang yang disembuhkan dari penyakit kusta itu. Semua mereka menikmati mukjizat yang diberikan oleh Tuhan, sembuh. Tapi setelah sembuh, berapa yang datang kepada Tuhan? Yang kembali hanya satu. Yang lainnya lupa dan hanya menikmati semuanya itu. Ya. Maka ini kembali mengingatkan kita pada masa-masa minggu Advent ini, ibarat cermin yang disampaikan di hadapan kita untuk melihat seluruh sisi kehidupan ini, agar kita kembali untuk bersuka cita di dalam Tuhan, agar kita kembali diingatkan kalau memang kita sudah hampir lemah oleh karena pergumulan itu, agar tetap bangkit dan kuat di dalam doa dan pengharapan kepadanya. Dan agar kita kembali bersyukur kepada Tuhan. Pertanyaannya, apa yang bisa melakukan semuanya itu? Itulah yang disebut tadi, unang itopi todini debata. Jangan padamkan roh itu. Itu ibarat alarm. Kalau kita memakai alarm untuk membangunkan kita, agar apa? Agar kita jangan terlelap, agar kita bangkit dan bangun, berdoa lalu melakukan aktivitas, mengingatkan kita untuk bangun. Maka Roh Kudus todini debata adalah alarm mengingatkan kita jangan lalai di dalam kehidupan dan di dalam berbagai kesalahan dan juga kenikmatan duniawi ini. Alai paradima naroma ibana di bagasan tikina hatopi. Hobas mahita di siaka mga kainang mangaradi mahita di bagasan rohanayas nasoh hasurahan hidup yang tak bercacat. Saya katakan begini, terkadang uludo alani hata dot alan pakuling mabaini bagabe gabidang tinggan buido ay molo marhiti-hiti na dong di diri tao do jonok do nabui disentuh molo tang adong penenggo tilon rupani do ngan jonok do alay ulo do alani pakulingon ngataripar nasubagas dipikiri gebe hasurahan do mulunay gebe hasurahan, apalagi marhiti-hiti media sosial main yang begitu banyak menyampaikan kabar-kabar hoax dan bohong. Maka mari kita jaga diri kita. Orang Kristen, hiduplah dalam kasih, peliharalah di dalam kekudusan, karena Tuhan menghendakinya untuk kita lakukan. Supaya apa? Ketika Dia datang, Dia menemukan kita hidup kudus dan tak bercela, sehingga ada upah yang lebih besar disampaikan kepada kita, mahkota kekal bagi mereka yang senantiasa bersama Tuhan. Selamat Advent. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madihuali Tuhan jauh badi bata. Didongani asidot holong ni roham duhami sa rodi minggu sadarion. Marpungu hami di bagas joromon.
Jala nunga taruli hami di bagasan hatam nabadiai. Asa puca moton hami diri nami. Dan hasurahan dia dopamu. Asa lo muni rohami mali Tuhan. Nahu putul sami marhiti-hiti parangnya nami jala holan todim todi parbadiaido. Natuk paingoton hami. Asa ingot hami di nasa pabahena nadinggan. Alani ali Tuhan. Di bagasan minggu Advenon. Disosoi hodo hami lahu managam mengeradi diri. Asa hupatuduhun hami parngulun natama dia dopamu. Nahina lo mohon ni rohami. Asa sahak madi hami li Tuhan pasu-pasum nagudangi. Jakono nami maharoromi di bagasan ulup-ulup nang di bagasan lasni roha. Alani pasu-pasu masude ruas ni huriamon. Manang di dia pemaringanan dongani nasida. Pasu-pasu dia kaulau nang parkarejuan na. Dia kana mangluli parkarejo pele Tuhan homa tanpa tongot toni. Asa bui sia ni nasida makilala hinadingkan do pasu-pasumi. Lumubi turuas ni huriam namarukil namarsak namarsahit na di bagasan habu ni roha. Do lan asing tahe. Asima ruham dulu jala topot manasida urupi mardongaton hom manasida le Tuhan maka monakon nasa sori ningulu nasidai mo liate ma Tuhan nunga didongani honang huriam hakabipe nunga tulus mardalan dok denggan sinode godang hakabipe napa ono 15 hon jala nunga tarpilit aka iduk ni huriami. O Tuhan sahuba di bata dongane manasida lehon gogo nang hahi pason laho patuduhon dot patu pahon aka pakubasion di bagasan periode naroon mau liatin nang diho disudia kepimpinan nami di periode nang salpu homa toktong o Tuhan nama masu-masu nasa perngulun dot sudia kapakubasyon nasida maben lasni roha di huriami asima roham di hamili Tuhan jalo mahami marhiti Yesus Kristus martangiang hami tuhu amin. Mari demahita laus tapasah ma piliata. Jamu
atau martangi yang mahita. Ali di bata amana mina di banua gijang hodo haroro ni salut sileho-leho nadinggan doho nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hami masian nanileho mitu hami pilen nami tuho. Saya jalo mega biwap na husus di julum. Pasu-pasu mei jalar ramoti. Asau parhasia kami pilenon. Paati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohan nami marhiti hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu. Marhiti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang saya pinarbadia magoarmu, saya roh maharajaumu, saya sauk maulumu nuruham di banua tongon songona di banua gijang, lehon matuhami sadarun hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami ni dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togi utu pangujunan, palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Nama nami do inanami sian hami sudi pangulani huria nama kubasi minggu sadarion madok selamat Advent, selamat hari Minggu madi kita saluhuna. Tuhan memberkati. Selamat hari Minggu.